Поминание, из них отчуждение и совершенное исправление страстей телесных, ныне погроженному и отдаленному от Тебе, Боже Всецарю, и ниоткудуже упования имущу, и спаси мя, блуднаго, за многую благость. Иисусе всесильне, Спасе душ наших. Хвалите Господа, вси языцы. Похвалите Его, вси люди. Моисей дивный постом морчися, виде желаемаго, всему убо поревновавши, смиренная душе моя почтися в день воздержания и от злых очиститися, яко да Господа, дающаго тебе оставление и очищение и избавление, узриши сущаго благаго и человеколюбиваго. Слава глас шестый. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Иже благочестно покланяющияся Твоему Рождеству, от всякаго спасаяй навета вражия, Богородительнице Всенепорочная, яко предстательница всего рода нашего сущи, Тя бо ныне помогши стяжахом прибежище и утверждение и ходатайцу ко Владыце Христу и Господу, Егоже моли даровати мир миру молимся и грехов разрешение притекающим в кров Твой. Святе, Тихий, Святыя славы Безсмертнаго Отца Небеснаго, Святаго Блаженнаго, Иисусе Христе, пришедше на запад солнца, видевше свет вечерний поэм, Отца, Сына и Святаго Духа Бога, достоин еси во предбитый гласый преподобными: Сыне Божий, живот даяй, темже мертвя славим. От конец земли к Тебе воззвах. Дале си И мы славословим неисследованное Твое Рождество. Богородице, моли спастися душам нашим. Сега отпускаш Твоя раб, Владыко, според думата Си с миром, защото очите ми видяха Твоето спасение, що си приготвил пред лицето на всички народи, свет на язичниците и слава на Твоя народ Израиль. Светий Боже, Светий Крепкий, Светий Безсмертный. Светий Боже, Светий Крепкий, Светий Безсмертный, помилуй нас. Светий Боже, Светий Крепкий, Светий Безсмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Пресвятая Троице, помилуй нас. Господи, очисти грехи наша. Владыко, прости беззакония наша. Святый, посети и исцели немощи наша, имене Твоего ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Отче наш, Иже еси на небесех, да святится имя Твое, да приидет Царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный даждь нам днесь, и остави нам долги наша, якоже и мы оставляем должником нашим, и не введи нас во искушение, но избави нас от лукаваго. Богородице Дево, радуйся. Богородице Дево, радуйся, благодатная Мариє, Господь с тобою. Благословенна ты в женах, и благословен плод чрева твоего, яко Спаса родила еси душ наших. Крестителю Христос, всех нас помяни, да избавимся от беззаконий наших. Тебе бо дадеся благодать молитися за них. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Молитесь за них, святые апостоли, святые вси, да избавимся от бед и скорбей, вас бо теплыя предстатели ко Спасу стяжахом. И ныне и присно и во веки веков. Аминь. Под Твое благоутробие прибегаем, Богородице, моления наша не презри во обстоянии, но от бед избави ны, едина Чистая, едина Благословенная. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Почтима от Херувимите и несравненно пославна от Серафимите, нетленно родила Бог Слово, Тебе, която си истинската Богородица, величаем. Небесный Царю благочестивия, българския народ укрепи, вярата утвърди, народите окрути, света обедини, тоя свети храм добре запази, по-рано отишлите си наши отци и братя в селенията на праведните настани и нас в покаяние и изповед приеми, защото си благ и човеколюбец. Всем предстательствуеши, Благая, прибегающим с верою в державный Твой покров, иного бо не имам и грешных бого, в бедах и скорбех присно избавления обременени грехи многими, Мати Бога Вышняго, темже Ти припадаем, избави от всякаго обстояния.